Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 19 tarík Ogost 2024, cómbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanor zobinor uore Rohingyar uore ocánti solodde endanor babote 21 Rohingyar dhaáiye nelaiye statement. Bangladecór zobinor uore asé dé Rohingyar hálot. Arkanor Mondu cóoror mazé military councilor torfóttun jet plane ókkol loi marer zaga zaga. NUG r PDF or hámla, military councilor mot. Bidecór hóbor. Israilor hámla, Folostini Gaza maincór lustan. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondu Butidongor mazé solodde Rohingyar ocántir babote 21 Rohingyar dhaáiye miliyóre statement nelaiyóre aiccé. Arkanor uttore Mondu Butidongor mazé din bodin Mog bagir torfóttun Rohingya musolman ókkolor uore ocánti diyaiyé dé, ibár mazé becbák Rohingya ókkolore mari félaiyé dé, enanore yó lekíyore aiccé. Arkanor uttore din bodin hámla gorí aiyé dé, ibár mazé becá-becí Rohingya ókkol begór boni zargói. Rohingya ókkolottún honó dabai ocúd nofar, honó hána fina yó nofar, ehón becá-becí musibotor sáte sámna goríyore aiyér. Mondu cóoror mazé military councilor dó Mog bagi loiyóre hámla gorí aziya 2 macór uore óiye, ehónor hálarettú becá-becí ocánti, Rohingya ókkol becá-becí musibotot foóñsergói hoiyóre 21 Rohingyar dhaáiye miliyóre nelaiyé dé statementor mazé lekíyore aiccé. Ogostor 5 tarík 2024 hálotor mazé yó Mog bagir torfóttun drone ókkol loiyóre hámla goijjé dé, ibár mazé 200or uore Rohingya ókkolore mari félaiyé dé, enanor dó cótor uore cót Rohingya ókkol gáil óiye dé, enanore yó lekíyore aiccé. Arkanor decóitta Rohingya musolman ókkolor uore eéngorí ocánti gorí aiyé dé, ibár mazé dec duniyar muhálek hás gorí Mog bagiye gorí aiyé dé dó aijjó foijjonto dec duniyattún Mog bagire action lodde yó nái. Arkanor Mondu Butidong cóor duniyanot mazé becá-becí Rohingya ókkolore mari félaiyé, Rohingyar ciz biz ókkolore lussan gorí félaiyé, ehón Rohingya ókkolore begór banai félaiyé, tará becá-becí musibotot foóñse goi dé dó dec duniyar torfóttun bálai torikar sáte aijjó Rohingyar yó modot gorí nozadde, enanor babote yó statementor mazé lekíyore aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya musolman ókkolor telifón ókkolore yó Mog bagiye kobza goríyore ar nodedde, enanore yó lekíyore aiccé. Endilla Mog bagiye Rohingya musolman ókkolor telifón ókkol loi félaiyé dé kiyólla hoilé Rohingya ókkol honó zaga zaga hóbor ókkol di nofaribólla dó egana guccí ókkol loiyóre hotábattára hoói nofaribólla buli Mog bagiye Rohingya musolman ókkolor telifón ókkol loi félaiyé dé, enanore yó elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore Rohingya musolman ókkolor uore dhaái dunuwar torfóttun ocánti diyaiyé dé, ér bútore military councilottún diyaiyé, Mog bagir torfóttun diyaiyé dé, enanore NUG hókumotor hañsé aros gorí ailé yó aijjó foijjonto NUG torfóttun Rohingya musolman ókkololla honókkan goríyore aiccé dé yó nái. Mondu dó Butidongor mazé asé dé manúic ókkol din bodin ocántir sámna gorí aiyér, joldittú joldi dec duniyattún modot donnan becá-becí zoruri óiye dé, enanore yó Rohingyar dhaáiyor torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Butidong cóoror mazé Rohingyar fuain ókkol becá-becí dóriyore military councilor hámot gólai félaiyé, becá-becí Rohingyar górbari yó furat dei félaiyé. Arkanor uore asé dé Rohingyar uore Mog bagiye zulum gorér, military councile yó zulum gorér, dec duniyaye aijjó cántir toralloi matiyó nuaiyér. Ehón Rohingya ókkol becá-becí musibotot foóñse goi dé, enanore Rohingyar 21 dhaáiyor torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Rohingya Apui report. 2016, 2017 mazé military dó NLD yó miliyóre Rohingya musolman ókkolore genocide goríyore 10 lakor uore Rohingya ókkolore Bangladecór zobinor uore durai diyé dé, ítarar hál haliyotor babote Rohingyar dhaái Arkan Youth Face Networkor torfóttun elan gorí aiccé dé ki hoilé, ehónor thaimot Bangladecór zobinor uore interim government uggúa óiyore aiccé. Añára acá gorí dé Rohingya koumolla buli bálaiyé torikar sáte ham gorí gorí zaibo. Rohingya ókkolor bútore ocánti ókkol soli aiyér de endilla yó hókumotor torfóttun miliyóre hól gorí zaibo de enanore Rohingyar dhaáñyor torfóttun acá gorír hoiyóre elan goríyore aiccé. Bangladecór hókumote Bormar hókumot loi miliyóre federal democracy decór cántir torof loi aiyóre Rohingya ókkolor babote yó mocuwara goríbolla buli Rohingyar dhaáñyor torfóttun elan goríyore aiccé de enanot Rohingyar babote dec duniyar hañsé elan gorí Rohingyar mamlare cán gorí dibolla buliyóre Bangladecór hókumotor hañsé Rohingyar dhaáñye elan goríyore aiccé. Arakan Youth Peace Networkor torfóttun aró elan gorí aiccé de ki hoilé, Bangladecór zobinor uore asé de endilla eskuliya fuain só decítta beggúnore Rohingyar torfóttun cúkuriya adai gorí lamba thaim foijjonto Rohingya musolman ókkolore zaga diyóre modot gorí zadde enanor cúkuriya añára honódin forai no faijjúm en hoiyóre Rohingyar dhaáñyor torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye de Arakan Youth Peace Network report. Arkanor Mondu cóoror mazé asé de military councilor torfóttun navy ókkol loiyóre de jet plane ókkol loiyóre din bodin boro hátiyar ókkol mari aiyér de enanore military councilor torfóttun elan goríyore aiccé. 16 tarík August 2024 ttu 17 tarík August 2024 hálotor mazé military councilor torfóttun navy ókkol loiyóre hámla goijjé de íbar mazé Mog bagi táke de endilla zaga zaga ókkolot hámla goijjé de enanore yó elan goríyore aiccé. Mondu cóorot asé de military gáñthi ókkolore din bodin Mog bagiye kobza goríbolla kucíc goríle yó military councilor torfóttun jet plane ókkol loiyóre uottún hámla gorédde íbar mazé kissú Mog bagi ókkol dár goijjé enanore yó elan goríyore aiccé. Arkanor zobinor uore asé de Kendon de Monifarat asé de zaga ókkolor mazé Mog bagiye gáñthi búa goráiyore ham gorí zailé yó ehónor thaimor mazé military councilor torfóttun becá beci aiyóre uottún hámla gorí aiyér de íbar mazé becá beci decítter lustan ói aiyér de enanot de Mog bagir gáñthi ókkolor uore yó hámla gorí aiyér de enanore yó elan goríyore aiccé. Arkanor zobinor Mondu cóorot baki asé de Rohingyar uore yó ehón becá beci musibot ói aiccé de enanolla buliyóre Rohingya ókkole elan goríyore aiccé. Yián óiye de Mondu report. Bormar decót NUG-r PDF loiyóre military council loiyóre Augustor 17 tarikor hálotor mazé larái soillé de íbar mazé military councilor saidottún 71 zon foijjonto moot óiye de enanore NUG-r PDF or torfóttun elan goríyore aiccé. Mandalay dhaingot do, KMPN do, Peku dhaingot do, Peku dhaingor Kongkong cóorot do, Sagaing dhaingot do, Mogu dhaingor mazé hámla ókkol becá beci ói aiccé de íbar mazé 71 zon foijjonto military councilore fúrai félaiyé en hoi NUG-r PDF or torfóttun elan goríyore aiccé. Decór mazé zetodin foijjonto democracy no óiye, etodin foijjonto NUG-r PDF or torfóttun military councilor uore hámla gorá tákibo buliyóre yó NUG-r toitta president Duwa Lashi Lar torfóttun dec duniyar boiçókor mazé yó elan goríyore aiccé. Ehónor thaimor mazé Bormar decót asé de bagir dhaái ókkolor torfóttun military councilor uore hámla gorí zadde íbar mazé becá beci military ókkol mori zargói de yó asé. Yián óiye de NUG PDF report. Israilor torfóttun din bodin Folostinor Gazar mazé hámla gorí aiyér de íbar mazé becá beci Gazar manúic ókkol cóhid ói zargói de yó asé. Cónibaror hálotor mazé yó Israilor torfóttun jet plane loiyóre hámla goijjé de íbar mazé 18 zonor uore Folostini Gazar manúic ókkol cóhid óiye de índin beggún ek femilir manúic de enanore yó elan goríyore aiccé. Amerika, Ijip, Katar endilla dec ókkolor torfóttun 2 din foijjonto mocuwara gorí Gazar larái bondó goríbolla buli kucíc gorí zaibo elan gorí ailé do Israilor fóuso fudunore Hamase bondók banai raikké de endin kessú eri dibolla buli elan gorí ailé yó ehónor thaimor mazé din bodin Israile hámla gorédde íbar mazé Iranor Hizbullah do oinno oinno zagar dhaái ókkolor torfóttun Israilore hámla gorí zaibolla buli toiyari loi aiyér buli yóre yó hoiyé. Endilla din bodin Amerikar torfóttun Israilor uore modot gorí zaiyóre Hamasore maribólla buliyóre kucíc gorí zaileyó Hamase boi notákibo buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Gaza Report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehdilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.